Amanita grubundan bu mantara, siyah şapka üzerindeki parlak beyaz lekelerin ona yıldızlarla dolu bir galaksiyi hatırlatmasından dolayı Galactica adı verilmiştir. 2020 yılında tanımlanan Amanita Galactica'nın yakın zamanda keşfedilmiş olması ve az sayıda örnek toplanması nedeniyle kimyasal özellikleri hakkında sınırlı bilgi bulunmaktadır. Diğer Amanita mantarlarının özellikleri düşünüldüğünde yenilmemesi konusunda dikkatli olmanızı öneririz. Türün dağılımı oldukça sınırlıdır ve nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu ve bunun gibi birçok ilginç bilgi ve mantar yetiştiriciliği hakkında bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.